Temeim obalatem, mezüng nungi Tsüngremi tematiba jenjang nung yangluba takümji na lir. Anungji na Noa ama ochishir aser tai makaba tebu ka sangma. Abraham ama tamangtir tebu tajung onoki na südaktsüner. Job ama tetemjen kindang temenen sembaba Tsüngrem tsübuba taküm aser pei chirnurtem asoshi tanela khuret abenba tebu ka sangma. Süra Tsüngremi moatsüba kibong kotak tashi anitettsüsa nai yangertettsü, na Tsüngrem den temba tajung ayimba tebu ka sangma. Tsüngremi obalatem ajak arishi talang den anema aliba taküm moajangma. Temeim obalatem, ibai nenok anogo lir. Ojalatem aser chirnurtemi nenok nem aküm tetushi agütsür. Anogo shia kibong asoshi pokimdang anelo memetet bendanga inyakba taküm na lir. Trokrongdia balala ajangdanga kibong tajungtiba nung na yangerteterko. Tia ajak nung onok asoshi tejenokdak tajung na lir. Aser na nungi yimya tajung angazükbatem kecha ya malizüktet. Timtem kori jenti liaka, oba ne temeim kodang mesama na onok asoshi kodaker sempet. Tsüngremi obalatem ajak moajangma. Amen. Tanü obalatem anogo nung, onok temeim salem obalatem ajak den lemsateper. Oba, taküm nung mera tasen agitsü, aser tayongzükba tasen ajangtettsü nai sayu. Ne telemtetbatem onoki memeteter, ne leniba oa ki rasatsü makok. Nai bendanga agütsüba tanela onoki aiben mangur, saka ne mapatem angudang, nai onok asoshi bendanga agütsüba aser meimba jangja angur. Nai ozü tashi mait angur aser melenshitsür, onok khuret angur aser ne tapu nung penoker. Tatishitsü aketba taküm aser kibong nung lenisüba tajung asoshi kanga pelar. Onok nüngdakba kuritsütsü asoshi, anogoshi nai ani bilem aremzükba asoshi kanga pelar. Ne metenyang, tanü onok iba jenjang nung melila. Tsüngremi obalatem taküm aser arishi maneni moajangma. Tanü iba tesüngjem mapang nung obalatem ajak dang onoki pelar, aser na tushir. Akümli nung oba ne temeim ya koda tamaren, senti lungdang nung ya na taoba. Taküm nung lenden tarok tenem ajangdang oba na aliba agi tasü ita jajatet. Tia ajak nung ne shisatsü tayimjem agi anogoshi ni ajungshir, na lira oba aji kü lima. Ni temulung olur, anungji kodaker Tsüngrem dang ya mepishir. Tsüngremi obalatem arishi talang moajangma. Amen. Obalatem ajak dangi obalatem anogo tetushi salem abener. Tebu kaji kibong ka asoshi akümdong tajungtiba lir. Chirnur aser kinungtsü Tsüngrem dak mesenseni temulung alemba ama tebu ka dak yamaji temulung ajak agi alemer. Aser pa ali nung tetsübu lendong, tejashi, khuret kecha marutsü ama bilemer. Anungji, obalatem, nenok chirnurtem aser kinungtsü ne dak temulung alemba ama Tsüngremi ya nai kibong anep aluba, ajayangba, ketdangsüba aser tongtibangsa tanela jenjang nung len aniba nung temulung ajitsüsa lidi ta ayongzüker. Tamasa ni aser ozü kibong ajanga Father's Day salem tebutem ajunga dang ya bener. Laishiba nung tebu ka teinyaktsü jangja jangja aika shia lir. Kaket zülurtem ya tebu ajungba dang otsü tajung aika lir, saka ni ibaji mashir. Ni shinübaji ner jala jabaso asoshi nükrang dongji na lir. Ner jala jabaso asoshi tamang akadakji na lir. Ner jala jabaso asoshi teimla kadakji na lir. Kodang tanur ka jajatsü meranger, aser pai tsübusüra jajadang tebu ka nokdaka lidang, pai ano metsübui asemtsü meranger, kechiba asüra tebu iba kümzüktsü ta yimlar. Anungji jala jabasoi yimlaba ama asenok tsürabur ya teimla agütsütetra asü masü, ibaji kanga tongtibang. Ozü jabaso küm 3 ser tesadang ka, ni koma jembir, ni koma sübur, ajungaji pai ajizüktsü meranger, kechiyong süra pa asoshi ni nükrangdong. Ner jala jabaso asoshi nükrangdongji na lir. Anungji kidang kibong nung nai koma sayur ibaji kanga dang tongtibang. Tatem nung, Father's Day tenüng nung ni yadang shiner, pei kinungtsü, pei jala jabaso tali meimdi, aser Yisu temeim nung asenok tali ano akangshidi ni ta, iba o tatsü agi asenok den ayongzüker. Happy Father's Day. Hai, obalatem, tanü onoki ne nem konang tetushi tulu agütsür, kechiaser Tsüngremi mezüngyongi na jenjang tematiba nung yanglu. Tenem ozü tebui tejanu aser tetsü nübu majung tashi mesüba metem, ne kecha kibong ajunga mesüdang, kanga dang rongjena okrongogo südi. Aya, oba, ya shisadangra, ne meim koda tulu, onoki ne meim mamateter. Kibong nung makamai tia turukong, shisa pulu, koda masüba tia ajurudang, item khuret mokoktetdi, kenü tanga nai kibong sendoka toktsüba mali. Oba lasa tajungtiba. Oba, na mulungsüngzü ama akümdaket, sanjanu ama kanga dang ajemalu, nai kü dang loktiliba, sobaliba, aoashi, aser tindang lenmang sayutsüngiba ajanga, tanü nai kü tia yanglutsügo ni ta obala tenüng kanga dang asanger. Hai, obalatem, nenok rongnung kari tanga item khuret mangatetdi kibong ania lira, tanü nungi melishiang ni ta tebutem ajak ayongzüker. Tsüngremi obalatem ajak moajangma. Amen. Tanü iba temeshi amungnü amangba purtem kuinangka pei kidang online ajanga iba tekülem ajidagi nenok ajak dang Khrista temeim salem lemsateper. Tanü ya kangasa tongtibang anogo ka lir, aser külen lanurtem aser ojalatem ajak tenüng nung Happy Father's Day tebutem nem aji wish aser Tsüngremi obalatem ajak maneni moajangma. Tanü ama anogo kangasa meraketa asenoki yagi sentep sünga agitsüba anogo saka tensa mapang agi asenok nem iba ya dang benarutsü nung asenoki sarasadema iba tekülem nung mendi, iba tekülem ajanga asenok ajak temoatsü. Sangro kangasa junga züngogo, sangro azünger danga kangasa pelar, Tsüngremi ne taküm maneni moajangma. Asenoki iba tekülem tenzüka sarasademtsü tang Mrs. Asenla ya tendang asüngdanger. Asenok den sarasademer. Temeimba Tsüngrem, anema aliba taküm den külemi na külemtsü mapang tajung moatsüba asoshi Kibuba ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba anema aliba taküm arishi aser alirongsen ajak na nungi lir. Saka ozü alima meimchiri pei sasa alir ama bilema na nungi pilawa na jashidaktsür. Kibuba onoki ozü menen bener arua nütsüngdang Kibuba onoki ne dang tatok meshir, nai onok dang tai tokangma. Kibuba alima tashidak wara agi meketbanger onok tsübu süda liaka Kibuba nai ne teka agi item ajak ajangdanga aniba onoki onok taküm nung ajangshir. Ne yimli bilem taochi agi dang onok mesemai tanü tashi taküm lir. Kibuba, nai ajungba, nai meimba aser ne yimli bilem taochi asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür, tetushi agütsür. Alima tensa agi mamela nungji Kibuba ne chirtem külemi sentepa na makülemtetaka, tanü iba mapang nung shinokisa pei kidang pei mulungjang renemer, ne den longjemtsü asoshi mena lir, Kibuba temaba nungi nai ne tanela makapzüka yokang, ne o angatettsü asoshi Kibuba nai onok nem ne shisatsü agüjangma. Menden nungi shir, Kibuba tanü shinokisa sentong nung shilem agitir Kibuba nai maneni parnok temaba nung ajungketang. Parnoki shilem agiba ajanga onok ajak tanela nung talubusa moshia temoatsü angu süsa Kibuba nai onok ajak den ne temoatsü lidakjangma. Tang nungi shir iba sentep matem tashi ne tanükba tenang nai ita na nungi dang teyari taoji meshia sarasademer saka Kibuba ya ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tensa majung, tekülemi arur külen asenoki mekülemtetaka, arogobur tangatetba tajung ajanga, temoatsü tenla, ter shilem tepela tenla, online ajanga aser ki tsüngdong arua ki tenlaba angudang kangasa pelar, aser külen ano maneni nenoki iba ama mapa tajung inyaktsü ajungshir, item tenlatem meshiteta sarasademtsü asoshi yagi Sandaker nem asüngdanger. Asenok den sarasademer. Kibuba kodaker Tsüngrem, anema aliba taküm tajung na nungi ali nüngdak moatsüba ajak na nungi, arishia anogo moatsüba na nungi, Kibuba, item ajak asoshi ne chirtemi ne nem tenüngsang tetushi aser aküm tulu agütsür. Nai moatsüba nungi ne chirtemi ne meyong ter shilem ne dangi abenba nai meteta lir. Alima tensa majung agi onok külemi longjema tekülem kidang Oba na mekülemteter. Saka Kibuba amangba purtemi tangatetba tajung bener, ter shilem bener arutsür, tsüngdong bener arutsür, senepki bushia bener arutsür. Item ajak nai ngua lir. Kibuba nai item tenlatem ter shilem nai agizükang. Aser ne tenangzükba ama, nai ne chirtem kija aser kibongshia moajang ta sarasademer. Ter shilem den, tepela tenla, temoatsü tenla, mulung bensa tenla, Kibuba, ne chirtemi ne dangi abenba nai nguogo. Item ajak agizükang. Aser Kibuba ne tenangzükba ama nai meyipa ne chirtem moajang. Jala jabasotemi scholarship anguba nungi kanga dang nendaka ne dangi ter shilem abenba, O Tsüngrem nai ngua lir. Chirnurtem ajunga shirnoki tanüba Kibuba scholarship anguba nungi ter shilem benogo parnok taküm moajang, parnok azüngba nung takokba lidakjang. Ki meshitetba tenla, kari moatsüba tenla, tenla balala aika dang benogo, Kibuba item tenlatem agizükang. Aser nai meyipa moajang. Ne arogoi kanga dang merük merüka dang item rongsentem ketdangsü, ne yimli yangertsü teinyakar daka moajang, iba rongsen moajang. Yisu kendong bendanga agüja sarasademer, Oba na mulungsang. Amen. Rongnir tajung ta ser külen tang Chuba Menla nungi ken ka angashitsü tang mapang lapoktsür. azüng meyaker, yaktana shilangtsü yongya, kidang onem aker, chiyongtsü teperi bendentsür, Tebu ka asoshi, shinga ya kü tasen amali, Oba lai meimba ama, Oba na rongnir tajung, azüng meyaka nai metoktsür. Oba na rongnir tajung, tesashitsü sem yepu nung. Ne temulung nung temeim yur, shijoker tsüng agi, azüktsü nai teka mekanger, kü jenjang yanglutsü. Kibong nung tekula ka kümdong, koda merataker, tenüki anguba Tsüngrem, na toksa mali, Oba na rongnir tajung, azüng meyaka nai metoktsür. Oba na rongnir tajung, tesashitsü sem yepu nung. Tarutsü nükla ne teimla, metongtsü tetaka, ne nükla tajung lendong nung, ni samatsü aka. Tongmelang taremzük shisatsü aser kümlijung, ne bener Tebu kümlijungba, Oba na teburji, Oba na rongnir tajung, azüng meyaka nai metoktsür. Oba na rongnir tajung, tesashitsü sem yepu nung. Oba na rongnir tajung, azüng meyaka nai metoktsür. Oba na rongnir tajung, tesashitsü sem yepu nung. Kanga pelar. Ken tajung asoshi kangasa pelar, Tsüngremi ne taküm ano maneni moajang. Tang iba mapang nung obalatem asoshi sarasademtsü, Mrs. Anungla Ozüküm sabangi aruagi iba mapang agitsü mapang lapoktsür. Sarasademdi. Hallelujah. Temeshi ozü tianglur kümtetdakba Tsüngrem. Iba tesüngjem mapang tajung nai onok nem moatsüba asoshi, Oba onoki kanga dang pelar aser ne tenüng asanger. Na ajak nung aliba Tsüngrem, ajak metesang Tsüngrem, aser nai onok ajak dang kasa meimer. Kibuba, tanü iba temeshi amungnü, onoki na külemdang, nai onok moajang. Tongtibangsa Oba, tanü anogo, tebutem anogo tulu, iba tesüngmangtsü anogo tajung, nai onok nem moatsüba asoshi, Oba maneni onoki ne dang kanga dang pelar. Nai tebutem onok nem moatsüba asoshi kanga pelar. Sempet tajung agütba, aser Kibuba, nai wadang tulu agütsür, responsible tulu agütsür, nai iba lima nung tebutem yutsü. Par aküm nung, Kibuba nai onok tebur junga chirnurtem, aser onok kinungtsürtem ajak tepela tesünep nung nai yutsüba asoshi, Oba kanga dang pelar ne tenüng asanger. Taküm Tsüngrem, Iba mapang nung, onok külemi ne kidang arua agi, longjema iba tekülem magitetaka, kong shirnoksa, koba kidangsa, koba tekülem yimya nung agidagi, Oba nai parnok ajak angur, ne tanela agi kasa onok moajang. Tebutem koi naka ajemalua Kibuba tang iba mapang nung ne den longjemdaki. Tsüngrem nai parnok balaka moajang. Temaba nungi Tanela Temeshi tashi ain agi parnok semdanga. Parnok nem nai agütsüba tashi, nai agütsüba temoatsütem bilemdanga. Nai mulungba ama taküm alir asü masü ta shisadanga. Nai ya oda junger no ta ne nem tenüngsang agüja. Ne temoatsütem züngdanga mokrema lidakjang. Temeshi Oba, tanü alima tensa kanga dang majung. Aser tanü iba tensa tulu nung, Kibuba iba tongpang tulu den raratsü asoshi, tebutem koi naka koba tesem nungsa lir. Tanga parnok pei kibong nung, ajemalua külemi kidang alirtem den, kibong den longjema sarasadema iba tekülem menung raseter. Saka pei wadang agi, iba tongpang tulu nung nokdaka lir. Kibuba nai parnok dang aochiang, item tebutem ano nai tali Kibuba kümzüka yuchiang, ne temeim teka parnok madak lidakjang, ne tekümzükba teka parnok madak lidakjang. Kibur taküm Tsüngrem, tanü anogo tebutem koi naka, Kibuba temulung shirang tulu bener, teimla makai, shirang yipte nung mejanga lir. Tsüngrem onoki parnok nükla dangi arua, parnok asoshi sarasademtsür. Kibuba na taneptsür Tsüngrem, ne teka nung tashi lir, ne teka nung ain lir, nai aneptsütsü akok. O Kibuba, ne Tanela Temeshi arung, aser nai parnok dak kongshiang, aser iba anogo nung balaka, nai kongshiba meteta kümdakjang, nai aneptsüba meteta kümdakjang, aser Kibuba, nai aneptsür külen pela süta, pei kibong nung, pei lokti nung, yimten yimli wadang balala nung, nai nungloktsüba mapatem takok ngua benutettsü, Kibuba nai moajang ta onoki ne dang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, naibo jenti moatsü, saka tebutem aikati ano na temeim mangateti, ngasanga tema aliba tebutem. O Kibuba onoki parnoka bilemteter. Iba anogo nung Kibuba nai parnok mulungjang nung jembiang. Kibuba nai tebu kaji kibong nung putir ka asütsü asoshi yanglu. Iba khuret tulu nai parnok nem nungloktsü. Aser ibaji shitak inyaktar ma, ni ozü kibong junga reprangdar ma ta parnoki bilemteta. O Kibuba, parnok tesamatsü lenmang nungi meyipa arutettsüsa, Oba nai parnok den jembiang, nai parnok dang taoji sayuang, nai parnok dang yimli bilem sayuang ni ta Kibuba onoki ne dang sarasademer. O kodaker Tsüngrem, nai tesüngmangtsüka meimba asoshi onoki ne dang pelar, ne tenüng kanga dang asanger. Nai nungloktsüba mapatem takok ngua, Kibuba inyaktetba takoker tebu kaka sütettsüsa, nai tebutem ajunga nem Kibuba nai iba tangatetba agüjang, aser nai arishi talang anema aliba moajang. Kibur Tsüngrem, taruba küma, iba tebutem anogo tajung ajurua külemi longjemer, onoki ne tenüng sangtettsü, Kibubai moajang ni, arishi anogo moajang ni ta. Kibuba Yisu teka nung dang bendanga agüja, na taoji, na leniba, ne yimli bilem tulu, aser ne tekümzükba asüngdanga, item tebutem asoshi arishi temoatsü asüngdanga sarasademer, teti Oba ne mulungsang. Amen. Asen arogoi moa, Tsüngrem o jembir Mrs. Alongla P. Aier asenok den tensüba lir. Tensa kanga majung, kanga dang mazüngi aliba taküm ka saka arogoi sarasadema asüngdangba ama nai mapang agütsütet nung kangasa pelar. Tsüngremi ano ne taküm maneni moajang, khuret bentetba obala ta onük nung lai jembitsü, anungji tang nungi tenzüker külen anünga aliba mapangtem ajak la nem bendanga yutsür. Temeim atianutem, Khrista temeim salem tamasa nenok ajak nem metetdaktsür, aser tanü talisa obalatem nenok tushia amungba anogo nung temoatsü anogo ka südakjang ni ta onoki salem agütsür. Laishiba koba onük den yaria Mark 5:22 nungi agüja lir. Iba ya zünga lu nung, idakji asenoki tebu ka angur. Aser paji kanga dang tip matem okronga aritepa angur. Lokti tulu ka atenshir liasü Yisu nembanga nisung aika aliba mapang ka nung, iba tebu ya kenyongi awashia memeteta mai, pai nisung ajak to nungpanga aliba to pang tama tejakleni oa pai Yisuji bushi. Aser pai kodang Yisu angu, idangji pai pa tsüngdang apudak, aser pai mepishiba ola ka yok, kü jala, tanutsüla tasür, yimli bilema arung, na arung nungbo la aneptsü aser taküm alitsü ta mepishi. Iba nisung ya shiba saka, paji Jairus liasü. Synagogue, Capernaum nung synagogue nung paji tanishir ta züngshi. Synagogue tanishirtem ya parnoki agi sayutsü ngiba aser tesayuba nung, parnok synagogue asenok arogo ta asütsü, iba mesük nungji parnoki kanga dang nendaka mapa inyakertem liasü. Aser loktiliba mapa balala nunga parnoki shilem tulu agia parnok lokti nung kanga dang tongtibang aser kanga dang tashi aliba nisungtem liasü. Asenoki aiben Laishiba, osang tajungtem Laishiba nungto züngdangra angutsü. Item lenirtem yagi synagogue leaders tem dagi, synagogue tanishirtem yagi Yisu aiben anema dang nokdakba to angur. Parnoki Yisu dak mamang. Saka Jairus ya na, pabo tera balaka liasü. Pai Yisu dak amang. Aser pai meteta liasü, ozü jala kümzüktsü atema tangar shinga mali Yisui dang kümzükteta pai aji züngzünga pai amang. Anungji pai Yisu bushia aru. Aser pai Yisu bushia arubaji, synagogue nung lenir ka ama to masü, lokti nung lenir ka ama to masü, saka pai Yisu yanguba pa tebu ka ama, khuret tulu par jala asoshi khuret tulu bener, Yisuji bushia pa aru. Aser iba kenyongi asap rong telok nung, rong nungdo, nungtepa nisungtem to aika aliba rong nungdo, Yisui Jairus dak tiyongyaba. Pa jala mesüdaktsünüba tanela to pa angu. Temulungjang to angu. Tebu temeim temulungjang to pai angu. Iba ya par jala taküm asoshi kenyongi yongyar tetsübu lir ta asüba to pai angatet. Anungji Jairus ya kinaba ama to Yisui pa den par ki bushia ao. Saka lenmang nung aodang Yisu anen adok, kechiyong tetsür ka, küm 12 shiranga timtemba aliba tetsür kati Yisu dak kongshi. Aser laji anepa tok. Anungji Yisu anener, aser bushir, kü dak shibai kongshi ta bushir, aser pa den jembitsü tenzük. Iba mapang nungji, Jairus-er kidang nungdo agi, osang bener kar arua ashi. O, ne jala to süogo. Kecha arutsü nüngdak mali. Yisu asoshi tera menura süng ta rata bilem. Saka Yisui kechi inak. Parnoki o ashiba to kecha manga shi, manga. Aser Jairus dang repranga parnok pai ashi, tetsübu, tetsübu, tamang dang amangang. Aser Jairus ya tashi anga, Yisu ya shiba tashi anga, aser pa sülen anidaka par ki atong. Ki atong nung mangimer ola atokba jeptepba to ajuru. Yisui parnok dang ashi, kechiba yamai jepteper, kechiba yamai rongrongshir? Iba tanur ya na tasü masü odang mejangba di. Kari ibaji angashir pa atalatsü menütsü. Ajaki metet pa süogo. Yisu ya metet laji süogo. Saka Yisu asoshibo ibaji kecha tamakok masü ta pai metet. Nisungertem to ajak odaktsü. Aser pai par nütsüng asemba den shiba anidakdaktsü. Tetsü tebu kong jala mejanga liasü, kong yua liasü, iba lenjagi Yisui anirao. Aser Yisui jala teka nung am, aser pai ashi, Ayir, ni ne dang ashir shishiang. Idang yongjisa la sak, aser jajatsü tenzük, tesümangtsü sayaten ya atalok. Aser Yisui jalaji, laji taküm agütsü, tesüngmangtsü ka liasü. Aser Yisui ashi, la nem chiyongtsü kar agüjang, chidakjang. Jairus tebutsü, aser par nütsüng asem, Yisur nütsüng asem do, tesüngmangba tulu agi süngmang ta laishiba nungji zülua angutsü. Hallelujah. Yisu dak tashi tulu lir. Tasü madak tashi lir. Tasüja pai akoker. Tanü onük den tapet iba otsü yagi kechi sayur? Asenoki nendaka, asenoki kodang reprangdir, khuret bentetba obala tatishitsü tajung, tatishitsü kaji Jairus ya liasü di. Jairus-i khuret bentetba tebu dak alitsüla yimya kar, qualities kar, pai kanga dang junga sayutet, kuli sütet. Aser itemji kechi? Mezüngbuba nung Jairus dak anguba quality ka, pa dak yimya kaji pa dak tamang liasü. Pai Yisu dak atangji amang. Aser pai bilem, pai metet, Yisu dak tashi tulu lir, aser anungji pai bendanga amang. Kenkenbo na, Yisu dak amangtsüba ya, timtem tulu ali nungang, taküm nung timtem tulu ajur nungang adoker. Kechiyong teimla tanga nungbo mali ta asüba do angateter. Iba amaji Jairus-i Yisu dak tamang katet, kechiyong Yisuji dang pa asoshibo teimla tulu ta angatet. Anungji, Yisu dak amangba ajanga Jairus-i tebu ka khuret bentet. Pai Yisu dak amangba ajanga pai tebu khuret bentet. Tebu ka asütsü ya mapa temela masü. Nisung kichai dangbo mapa ya junga meinyaktettsü. Rongsen akaba, shisatsü akaba, education tulu akaba, sangrasangji balala aika metetyonga, aiben tanurtem, shitakba lenmang nung anitettsübaji tasak akümer. Khuret bentetba tebu ka asütsü asoshi, Yisu dak Jairus ama tamang agütsüla. Koba tebu Yisu dak tamang kadir, pa dak tamang yudir, iba tebuji na sarasademba tebu ka asütsü. Iba tebujibo Tsüngrem o bushiba, Tsüngrem oi pa aniba taküm ka asütsü. Aser imala tebu ka jagi chirnurtemji Tsüngrem tsübuba nung anitetdaktsür aser iba ama anitsüji lenmang adoker. Pauli ashiba ama, pei chirtem jashia ain madokdaktsütsü. Saka Kibubai sayuba aser ajungshiba nung mesütettsü akoktsü. Obalatem, khuret bentetba tebu ka kümner asü? Yisu dak tamang yuang, pa tsübuang, aser pa lenmang nung ajemalua jajang. Tanabuba nung, Jairus dak keta aliba yimya ka. English agibo iba o ya o kati olung kati adokteter, persistence. Tetezü nendak, nendaka maneni. Tenüktangba aliyonga mangu tashi inyakba merangba. Jairus dak iba aliba, iba yimya, iba quality aliba yong pai khuret bendeta obala aser takok angu ta ajiteter. Khuret bentetba obala ta asenoki paji ajiteter. Jala ta ser. Saka kechi südir saka taküm lidaktsütsü ta pai mulungteta, Yisu bushia ao. Aser Yisu ya hai ta shia, par ki bushia tawi, lenmang nung osang benertem to aru. Ner jala süogo, joko kechiba tesayur mener. Kecha anir taru, teimla mali süogo do. Saka Yisui langzür tetsübu mano amangang. Jairus-i Yisui ashiba ojiang amang. Aser pa sülen anidaka par ki jala tasüdak jagi tonga aru. Alima nung asaya balala sports, mesüra business houses, corporations tululu aika lir. Aser idakji competition ta agi sünga lir. Kang tajungba, kang tajungba. Aser item yagi coaches tem, training agütsütsütem, parnoki amshir. Aser item ajak jagi oren ka amshir, o ka amshir, advice ka agütsür. Aser aji kechi süra bangla persist. Techiyok, nendaka arishiang. Kechi akiner, kechi nükjidong lir, aji nendaka arishiang ta iba oji aiben amshir. Kanga nung nüngtuku American football coach ka liasü, tenüng agi Vince Lombardi. Pa coaching mapang nung, pai coaching asüba team jagi championship aiben ngua aruba item football team ka liasü. Pa yamai ashir, yabo o ya aiben aikati, nisung aikati repeat asüba o ka lir. Pa ya shi, ni English nung tamazüngdi, press on. Nothing in the world can take the place of persistence. Awawa arshiang, nendak nendaka mangu tashi, iba dak alaka takoker ka akümtsü asoshi, alima nung tanga kecha tashi mali. Tebu ka khuret kanga dang tulu lir. Rongsen aika bendentsü indang masü. Saya nung, education nung, tazüngba nung sempet tulu ngutettsü atema to masü. Aji atongtibang lir, saka tebu ka khuret nükjidong tulutibaji taküm, meimchir taküm ya yanglutetba indang lir. Jala jabaso nübusen, aser tanela jenjang tashi idaktsüba, yanglushidaktsüba ajanga, taküm tongpang nung nokdaktettsüsa anitetbaji ibaji asütsü. Otsü ka lir. Aser iba otsü ya 1988 nung Armenia lima nung atalokba. Tebu tenüng Samuel aser kinungtsü tena tanur ka Armand ta sür liasü. School-i ano koshia meranga aoba tanur ka. Kenoka tebui school-i maodang tebui tanurji ani aru. aser pai mendaktsü, aser tebui pa tenük to repranga, pa ya shi, tebu, na kanga dang meranga züngang ma no, school nung tashi angang ma no, aser obala yoka shidi, na ya kodanga tamadok. Kechi südir saka, obala na asoshi teti lir ko no. Ta iba ochi shir tanubusang school-i ao. Konda ishika tsüngda nung, iba anogo nungji, kenyongi menung nok tulu ka aru. Aser parnok aliba lima yimtibaji, kenyongi iba jagi teraksa tulu benarudaktsü ta sü. Aoksateper, mangmangteper. Samuel-o tebutsüna kechi koda sü tanur to kong ali ta osang agiteptsü meranger kecha mangu. Radio nung angashi. Mirjang, mirjang aika yurua lir. Pui aser memetet saka teraksaba onsara lir ta parnoki osang kodang angashi. Samuel-i odang kenyongi par school, tanur school jagi pa aria ao. Aser kodang iba school ji atong, pa nüksü nung, pa tenük nungi nüksü alu. Kechiyong school to joko mali. Kenyongi ajak to, menung nokba to agi raksar liasü. Pai tsüraburtem ishika angu, jeptepa angu. Pa jema jema melitet, armen par jabaso classroom to kong lir pai metet iba lenjagi bushia ao. Aser kenyongi longsangu, süngu kechisa lia item to pai kaken kaken indoktsü meranger. Aser külen odang clear asütsü meranger, sapatsüba meranger. Tsürabur kati aji ngur, na ya kechi sür ta süngdang. Ozü chir bushira ja ta Samuel ya telangzüba agütsü. Aser nisung jagi sa shi, lendong tulu akodi. Iba building ano laotsü akok, odang anenang ta sür pai anir arutsü merang, saka Samuel-i maneni pa takaji pai indoker wor ano pai maneni iba tanubusang to kong ali school to pai school classroom to bushia sapasa pai bushitsü merang. Pai maneni mapa inyaker. Konda sa konda aor, tsüraburtem tobo kaken kaken ta pei kidangi mepa ao. Fire brigade purtem to kar liasü, parnokia Samuel-ji anendaktsütsü merang. Meper Samuel-i parnok dang ashi, nenoki meyaritsü na? Ozü jabaso yongi rema lir ja ta ashidang, parnoki odang toktsür dang atok. Ano maneni pa tobo jana to indoktsü merang, bushitsü merang. Aonung tepiyong pai mapa inyak. Tasüngja meparur pai inyaker. Pa idangji tsüraburtem to tasüng to arur. Naru bener, noksa bener, chirnur noksatem to bener. Iba temeket nungji parnoki ayur, jepteper. Saka Samuel jagi par jabaso to mamar, maneni inyaker. Aser ceiling nung ya aluba beam tulu ka liasü asü. Anungji ibaji tanem ya agizüker tezülen ka mereptoktsü. Aser idangji pai ola ka angashi ta sür. Yariang, yariang, ta ola ka angashi. Jungjunga angadang nung samatok. Mai maneni ano iba jakaji sapatsü merang. Aser ola ka ano jungjunga anga nung angashi. Oba, oba. Samuel-i meranga inyaker kodang ibaji clear sa tapok ka pai ibaji lapoktet idangji par chir to angu. Tebu atokang, atokang ta pai ashi. Idangji tanubusang jagi nung tangar tanurtem ya tama yokti. Ni metet nai nibo odang anir aotsü. Saka item tanur kenem metemertem ya metoktsütsü. Ta sür pai tanurtem to kaken, kaken, kaken. Tebui taka jagi atsüteta, iba tapok nung jagi atsüteta, kaken, kaken anitet. Samuel-i tatemsa par chir Arman to agizük, anitet, aser pai azüit. Idangji tanubusang jagi, Oba, ni onok metemer dang ashia do. Kecha shisa tebulu, kechiyong kübu arutsü, pai kü dang shiogo. Pa ni asoshi teti alitsü ta shiogo. Pai iba nep ashiba o to, jabaso jagi ashi. Iba nepdang, 14 tanur, iba tebu jagi kümzük, kechiyong tebu kati nendaka takok mangu tashi meranga inyaka bushiba yong, par chir dang masü, saka tanur 14 tashi kümzük. Tasembuba nung, Jairus ser par jalaji, tasembuba quality indang jembir, pa dak yimya ka aliba indang to jembir. Tasembuba nung pai par jala kanga meim. Koda meteter. Mark kaket lai bushirtem ajaki oren ka indang kasa ashir. Aserji aonungbo, jala tanutsüla ta zülua lir. English nung little daughter ta zülua lir. Greek oshi original baji kodang reprangdi idakji ashiba o agi, ashiba agi, kanga temeim sayuba oren ka, iba orenji amshia lir ta Greek azüngertemi ibaji ashir. Asenok Aor ya temeim oren yamaji pei chir dang amshir masü no. Jangki nung tati sütsü agi, jangki nungeri tati sütsü agi, kalung ta sür, tebur janu, tanubusang dangji kanga temeim o ka ashir kalung ta sür. Mesüra yimtsüng kari noktila, jatila, narula, tanutsüla, temeimtsüla ta nüngtem balala amshir. Jairus-i par jala kanga meim. Aser iba denji külemi, par tensa mapang nung, par putu nung, tetsür mezüngshiba mapang, kenyongi mezüngshiba mapang, haoda maliba mapang. Anungji Jairus-i jala asoshi temeim tulu sayuba yabo na tesüngmangtsü ka lir. Temeim dak tashi tulu lir. Iba temeim tashi jagi Jairus ilunga Yisu bushia odaktsü do. Iba tulur tanishir yagi tangari pa daka koda reprangdar ta asüba do kecha mebilem. Pai Yisu tsüngdang do apudak. Aser pai laishiba ya ashir, kanga mepishi ashi. Jala tanutsüla ta sür. Na arur, ne teka agi kongshiang, na teka agi kongshiang. Aser la aneptsü. Ni ne dang mepishir. Jairus dak temeim tulu liasü. Jairus dak jala asoshi temeim tulu aliba yong, tebu khuret pai bentet. Psychologist, nisunger temulungjang tekolak bushirem ya ashir. Meimchir temulungjang nüngdak tulutibaji kechi temeim lir. Chirnurtem asoshi iba temeim nüngdak tsürabur temeim ajanga ngudaktsür ta ashir. Temeim agi agizükteter. Majungyonga agizükteter. Angateter. Keningi tasak asüyonga angateter. Aser ajungshir. Aiben tai mena yonga ajungshir. Iba temeim jagi chirnur temulungjang aya tsürado tiptemdaktsür. The emotional needs of a child is fulfilled when a parent loves them. John Croyle, the sir psychologist, tejenpur ka pai ashiba o ka mamar. Love your children unconditionally, no matter what. Odang meimang ner jala jabasotem. Tatemzük kecha mali odang meimang ta ashir. Saka na, asangsang nung, tebu kati iba temeim ya pei chirnur dang koda sayutet, aser agütsütet. Tsüngremi kanga dang tongmelang lenmang ka lapokja lir. Tsüngremi asenok odang meim nung, Johan 3:16, tatemsü kecha mali, kenyongi malangba odang meim nung, Khristai asen menen tai ajak kangki nung benogo. Asen teinyaktsü ajak agi Khrista dak amangtsüba, pa temeim agizüker, asen taküm bendanga pa nem agütsübaji dang lir. Kodang tebu kati Tsüngrem temeim agizüktir, aser meteta kümtir, par chir dang chichiba temeim to sayutettsü. Tsüngrem temeim kodang tebu ka dak amunger, khuret bentetba tebu ka süküm. Synagogue lenir Jairus ama tamang, nendaka pei chir kümzüktsü asoshi inyakba, aser temeim akaba, asen arogo nung tebutem koika lir. Khuret bentetba tebu ka ka kümdakjang ni ta asenok ajaki sarasademtsüdi. Tsüngrem o angashir ajak moajang. Asenok ajaki ken mokremdi. Sentep tatembangi arogo. Tatem sarasadembang ni asütsü. Tsüngrem nem asenok obalatem asoshi tenüngsang agütsüdi. Parnok nema, Jairus ama, khuret bentetba tebu ka ka kümdaktsütsübaji, kibong shia nung nenoki obala atema sarasademjang. Tematiba nung aliba Tsüngrem, na onok oba, obala lir. Onoki ne nem tenüngsang agütsür, tetushi agütsür. Iba sentep nung onok ajak kechi Tsüngrem o angashiogo, iba ya tangashir dang masü saka onoki mapa kümteta inyaktettsüsa nai moajang ta sarasademer. Obalatem koikati Kibuba iba arogo nung lir, parnok ajak taküm asoshi maneni onoki sarasademtsür. Parnoki ne nem taküm bendanga agütsür. Obala taküm, obala mapa ka kabusa parnoki inyaktettsüsa, nai parnok nem nai balaka moajang ni ta sarasademer. Aser onok ajak dang pei kidang dang sentep aliyonga onok ya sentep temarudang, Yisu onoki na tushir, na külemer, aser hopta tepiyonga onoki kechisa inyaka odir, idakji ne tatenba balaka tenaliang, ne tasenep, ne taochi, ne ain agi, kibong shia taküm nung nai moajang, nai aniang ta, Yisu nem dang item ajak ya bendanga agüja sarasademer teti ne mulungsang. Amen.